drobnego w strefie ochronnej elektrociepłowni Łęk. W Krośnie i Tarnobrzegu zostały dziś powołane wojewódzkie biura wyborcze. Mieszczą się w budynkach urzędów wojewódzkich. Jutro o 17:00 w Kamieniołomie przy ulicy Zamojskiego 2 w Krakowie rozpocznie się otwarte zebranie informacyjne chrześcijańskiej demokracji. Realizowaliśmy na podstawie tekstów i muzyki zespołu Joy Division. Film jest dokładną adaptacją scenariusza Iana Curtisa, zmarłego wokalisty zespołu Joy Division. Film został zrealizowany specjalnie na rynek brytyjski i właśnie z myślą o odbiorcy brytyjskim ten film został zrealizowany, jest zrealizowany w wersji angielskiej. Ile kosztował ten film? Więc koszt filmu w czasie jego realizacji, to znaczy w 1987-1988 roku, przez dwa lata był robiony, wyniósł nas około 1,5 miliona złotych. Więc teraz myślę, że po przeliczeniach, po dzisiejszych cenach to jest jakieś 10 milionów złotych. Na jakim materiale był zrobiony ten film? Materiał skręcony na negatywie czarno-białym, znaczy główna sekwencja jest na czarno-białej taśmie, końcówka na gewercie kolorowym, no to ze względów po prostu treściowych, ponieważ jak gdyby cała treść jest i akcja taka dość pesymistyczna, ponura, oparta na dekadenckich tekstach, także kolor tutaj jak gdyby byłby tylko przeszkodą. A końcówka już tak bardziej jak gdyby optymistycznie zamyka całość. Nad prywatny film Bełkotanie redaktor Władysław Cybulski przedkłada Młode Strzelby. Więc jest to dokładna adaptacja filmu Grimm. Dokładna adaptacja Kutio Krowy. Oraz wszystkich miłośników zespołu Joy Division. Dzisiejszy wieczór spędzimy na pierwszej w Polsce prelekcji filmu Mumbling, filmu muzycznego. Jest to prelekcja pierwsza i w Krakowie jedyna. Z natchnieniem tego filmu. Chciałbym tutaj również Państwu przedstawić... Dziękowanie takie prywatne, ale chciałem go publicznie złożyć mojemu dublerowi. Chociaż to może dziwnie zabrzmi, że operator ma dublera, bo to zwykle jest drugi operator. W każdym razie ja go traktuję jako dublera, czy wręcz kaskadera, jako że wybawił mnie z opresji w dwóch dość takich makabrycznych prawie że sytuacjach i to dokonał tego w dniu swojego ślubu. Także praktycznie można, parafrazując, powiedzieć, że pan młody wyszedł z grobu i tego samego dnia wstąpił na nową drogę życia, jako że jedna ze scen była wewnątrz grobu na cmentarzu kręcona właśnie w dniu jego ślubu. Dziękuję mu za to i przedstawiam drugiego operatora, Janusza Wodę, któremu oddaję głos. Rozszarpie nas na kawałki. Słowa jego utworów układają się w scenariusz. Film, którego nigdy nie zdążył realizować. Miała to być opowieść o dwojgu młodych ludzi żyjących gdzieś na końcu świata. Chłopiec i dziewczyna, których dzieli nieznana siła, zwana przez Curtisa z udręką współistnienia. Żyją obok siebie, ich ciała są razem, ale dusze należą do innych światów. Dziewczyna znika. Zbuntowany chłopak występuje przeciw Bogu. Ona umiera. Poszukując jej, dociera do bramy świata. Widzi znowu całe swoje życie. Jego los został przekreślony. Pozostało już tylko znaleźć sposób na zakończenie. I jak pisze Curtis w najpiękniejszym utworze Wieczność, procesja idzie, płacz przebrzmiał, chwała tym, których kochaliśmy i co odeszli.
sensations make me feel the pleasures of a normal man. These sensations barely answers, leave them for another day. I've got the spirit, music, feeling, take the shock away. Stairs into no man's land. Lights are flashing, cars are crashing, getting frequent now. I've got the spirit, lose the feeling, let it out somehow.
to a close, brutally taking its time. People who change for no reason at all, happening all of the time. Can I go on with this train of events, disturbing and purging my mind? Back out of my duties when all's said and done, I know that I'll lose every time. God-given ways, safety is sat by the fire. Sanctuary from these feverish smiles, left with a mark on the door. Is this the gift that I wanted to give? Forgive and forget what they teach. I'll pass through the deserts and wastelands once more, and watch as they drown by the beach. Heart and soul, what will it burn?
permanence. Love shattered pride. What once was innocence turned on its side. A cloud hangs over me, marks every move. Try so hard to find, just for one moment, thought I found my way. Destiny unfolded, I watched it slip away. Watching the trees and the leaves as they fall.
Nothing is here. My illusion, one like a